الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فمن أظلم ممن كذب على الله وكذب بالصدق إذ جاءه، أليس في جهنم مثوى للكافرين؟ الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. سورة الزمر، آية 32. فمن أظلم، yembanen tano ŋa a ga n toɲaŋunta, mana ken ga toɲaŋundini, ممن, dinanta yemme ŋa, كذب, yemme ke be ga gara, على الله, Alla kamma. بأن نسب إليه ما لا يليق به. A na honda mbincoy katta Alla, ho ke be ga nta xawati Alla yi. كالشريك, xo kappalemma, والولد, a do lemme, a do ken tana. Walla ken ga he, Alla digan xanne, a ga da wure fasari hoyi ken ga heti. Sere ga na Qur'ana tafsiri, na wure ɲa hoyi ken ga heti, an da garen cawa Alla kamma. Sahabanu ɲi kanna Qur'ana tafsiri ŋa tuwaxu ga nti maxa. I da Abu Bakri tondi وفاكهة وأبا. I ti ما الأب, abu ken kannan xaxayi. Abu Bakri ti أي أرض تقلني, kan ŋuɲe xaxani a gi ŋuttu. وأي سماء تظلني, kan kammu xani a gi n tirahundini. إن قلت في كتاب الله ما لا أعلم, n ga na ho koni Alla kitaben di ho ke be n ga nta tu. Abu Bakar bara konni dangani. Idan Qur'ana tafsiri lenki, an ga honu ŋa langani ŋa Qur'ana tafsir ni, an ti na Abdullah ibn Abbas ani kamannu ŋa. Na toxo ga i ga ho konni sawaban tanani. Idan an ga na Qur'ana wure ɲa hoy a ga hiti ke be ya, an da gare ɲa kutuna saxo Alla kamma, warna an pay ga ti Alla digamen muradun ni ke a na ɲa heti. Do ken sababu dangani tafsirin peti hine, ho a na xote ŋani, an ga na ke be konni mana ni sawaban ŋa. وكذب, a kaman ŋa a ga garandi, بالصدق, ti tonŋun ŋa. إذ جاءه, bire ke be tonŋun ga ri. Sere suntano ŋa to, a kaman ŋa ni toɲaŋundana ŋa xo ke kaman moxo. Sere be ga ra garen kutuna saxo Alla kamma, nan cage garandini ti tonŋun xaxaya. Sere be ga ra kahumande ɲa ku hilli do me naxane, sere suntano ŋa, garen banŋen ŋa, a do tonna karen banŋen ŋa, a ga n toɲaŋundinta dinanta ke kaman ŋa. Gella ganu ŋa n xibara kaman koyin ŋa. Idan, na kahumande ɲa ku hilli do me naxane, yemmen tano ŋa ke babu di, hu be ga ni toɲaŋundana ŋa xoy ke kaman moxo. Ken palle tunkanti. أليس في جهنم. أليس, i ti همزة الاستفهام إن دخلت على ما يفيد النفي أفادت التقرير. Ken ni qaida usul tafsir ndi. Hamzatul istifham, a ga na ro hon kamma, ho ke be ga xatande ɲa na han koyini, hamzatul istifham ŋa na ro ken kamma da sabatinde ɲa koy. Xo an ga tini, ألم نشرح لك صدرك. Xo an ga tini, ألم تكن آياتي تتلى عليكم. Xo an ga tini, أليس الله بأحكم الحاكمين. Xo an ga tini, ألست بربكم. Idan, hamzatul istifham, an da ro hon kamma, ho ke be ga xatande ɲa fayida na, a ɲaana kannan xaxayi, للتقرير, na ken po sabatindi. ألم نشرح, an tini kamma ga tafsiri, قد شرحنا, o ku haqiqa o yuruwandi an dangani. Idan yere ga ga, أليس في جهنم, haqiqa a wa jahannaba noxondi, مثوى, taxu dingira ya do sabati dingira ya, للكافرين, kafirnun dangani. Sahih, digame ke manan ni ke, an ga na ri ti an tini kan moxo, أليس في جهنم, yala a ma ɲa jahannama noxondi wa? Maswa, taxu dingira ya, lil kafirina, kafirun da, jabun ni kannan xaxayi. Bala, namu, tonŋuni taxu dingira wa jahannaba noxon di kafirun dangani. Idan an ga na kurti nuxusu hamzatul istifham ŋa na ro hon kamma kebe ga xatanden konni nuxusu a jabun ni kannan xaxayi bala. Amma ga nta dingirano a ɲa a gemme xo sugendi meno, an na a jabu ɲa na'am ya. Sahe, idan tunkanti yala ma ɲa jahannaba noxon di, taxu dingira ya, a do sabati dingira ya, kafirunun dangani, bala, taxu dingira, sabati dingira, ken ŋa kafirun dangani jahannaba noxon di. On daga. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. والذي, yemme kebe, جاء, a ga ri, بالصدق, ti tonŋun ŋa. وصدق, a ga tonŋundindi, به, ti tonŋu ke ya. Yere kolli ti tonŋun ŋa, kon tonŋondi ti tonŋun ŋa. Mufassiruna nun pananŋun ti, والذي جاء بالصدق, yemme kebe ga ri ti tonŋun ŋa, i ti Jibril. Warna aya do wahawi nallini. وصدق به, a ga tonŋondi te, i ti ken ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hillandugumun ti, والذي جاء بالصدق, yemme kebe ga ri ti tonŋun ŋa, i ti ken ni Muhammadu ya sallallahu alaihi wasallam, وصدق به, a ga tonŋondi te, i ti ken ni Abu Bakr Siddiq. Sikkandugumun ti, والذي جاء بالصدق, yemme kebe ga ri ti tonŋu, i ti Muhammad alayhi salatu wassalam, وصدق به, ken ni mu'mininun kuttuncu su ko humanten ŋa. Naxatandugumun ti, والذي, i ti الذي ke manan ni kannan xaxay الذين. I ti warni mawsul يفيد العموم, mawsulu ŋa loge ɲa konni. Yere be hakene ke, الذي ke manan ni kannan xaxay الذين, yemmu kubenu. I ti warna Allah subhanahu wa ta'ala ho hana a ma ti هو المتقي, a ti kan moxo هم المتقون, jamandamire ɲa hay. A ti لهم, a ma ti له. Hillandi. A ti يشاءون, a ma ti يشاء, sikkandi. عند ربهم, naxatanda, a ma ti عند ربه. المحسنين, a ma ti المحسن. ليكفر الله عنهم, a ma ti عنه. عملوا, a ma ti عمل. ويجزيهم, i ti a ma ti ويجزيه. أجرهم, i ti a ma ti أجره. A ti كانوا, a ma ti كان, يعملون xa gadi. Idan ti ke sun dalila ni nanti mani, الذي kebe hakene ka manan ni kannan xaxay والذين, yemmu kubenu. Sahih. Idan i ti اسم موصول يفيد العموم, walla o ga ɲa na hankin noy. Kun ti, والذي جاء بالصدق وصدق به, ti damir ku su sagene katta والذي ke ya. Sahih, su sagene katta kannan xaxay والذي ke. Yemme be ga ri ti tonŋun ŋa, a ga tonŋondi ti tonŋu ke gadi. I ti fare alayhi salatu wassalam, a ri ti tonŋun ŋa, a tonŋondi tay gay. Warni fare ɲi ti na أشهد أني رسول الله. A ɲi ken konni. A na ti أشهد أن لا إله إلا الله. A ɲi ti وأشهد أني رسول الله. Ken cabati baka ma. Idan kudo لئلا يشتت الضمائر, kudo damiru na maxa daga taxandi taxandi nan canki kena ɲa ke, kena ɲa ke. I kun ti su sagene katta والذي ke ya yi. I ti loge ɲa ni, sere su ga ri ti tonŋu yi, walla sere su ga tonŋondi ti tonŋu a sura noxon di. Ho ho ga ri ti tonŋu yi, ho ga tonŋondi ti tonŋu a sura noxon di. I ti farelli ti tonŋu alayhi salatu wassalam, a tonŋondi ti tonŋu ke gadi. Abubakri a ga ga tonŋondi ti tonŋu ŋa. Ayi, ho ho nda minna nga ri ti tonŋu ɲa i ta su ko mantella noxon di ya. Sahih, a ga murunte ɲaana be su maxa, Allah ti, يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ya kumbenu ga tonŋondi xa kanu Alla, a ga ɲa kahini tonŋunton xaxa ya. Idan i ti yere logoy ɲa ni, o na ti logoy ɲa ni, sasa an ga na ti fare, fare ma bugadi. An ga na ti Abubakar a ma bugadi, an ga na ti muminunun kutu i ma bugadi xaxa. Xa tafsiri logonte والذي, yemmu ku benu ya. Sahih, Allah ga nta ka na ti yemme kebe, n xa ma nan ni kan nan xaxa jama. جاء, ken yemme ga ri, بالصدق, ti tonŋun ŋa, وصدق به, a ga sage xadi nan tonŋundi ti tonŋu ke ya, أولئك, kun maxankutu surdun konu, هم المتقون, i kun ɲa ni Allan kannano ŋa. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. لهم, awa kun kamannun danŋa ni, ما, hohon da minne ya, يشاءون, i ga ken xanna, عند ربهم, i kamanne. An ga hoho mun danŋa kinna ŋa, Alla na ken garanti ŋuttu. Amma hadamaren me nene ndeɲen. Ti sigi tampo hoya. Lemburen xa na taxu ta, ti sigi ti hohoy. Sere Alla na sigi ti sere hohoy. Ha? Alla na ken garanti ŋuttu. A da garanti ŋuttu ko da arjanna lemu. Ma ke a he. Hoho, i ga ken xanna, ken cuka humanten ŋi danŋa ni i kamanne arjanna noxon di. Amma hadamaren me, o ga ni zera hoda qissa ko. Yani kitabin digame heti masala kundu ɲen xawa haqre kinni sere. I ti go xasa ɲugo a na daga katta hoy kota koy a ta danŋa ni ta, kota so a li wa ferenkinne. I go xasa nta danŋa na aya tillemme a ta ndandu doxoto a ti ken nan gaba. Kota so ninke ferenkini ŋa. Sa sallahi kebe kota su ŋa na ŋuɲe ke se an nan kitten pagana ken kini ŋa. Kota sandara na te wa lemme lidin cuguban ke ɲa kini ŋa ni kitten pagana kine. Kota yo ga da lixinte a ti lemme a ti lido suguban ke ɲa a ti go san xaxa se xaxa wo ha lixinten ni. Ha ɲi men daga wutu. Se ŋa jurumi do no kunci. A ti lemme a ti kiyani kota mbe an ga tini ti an cigi tin ferenci miri lenki ayi. Alla na sikiti seren ferenŋa. Ke hay kitte haka se bane an ken pidon kewre. A ga ɲingar ni maxa jonko ɲaraga ŋa kota so a ɲana kam moxo ga. Idan hadamaren me ŋa ɲoɲa ti an cigi tan ferenŋa gara duro. Sere ranta sikiti sere fere. Alla bane Alla na sikiti seren ferenŋa. Xa hayndi ille ŋa na kare. Ke a daga ni bitigindi, ke a daga ni minizen gollenŋa, ke a daga na mécanicien gollenŋa, ke a da poronŋa, ke a daga na aéroport ŋa, ke a da soxoranŋa, ke a da naganiranŋa. Nxa wa ho warjaxa nanga kebe i gana. Soro gono a di gollu goni maxa ɲimme gana taxo haxati nantina yalawo. Alla yimme hinnen palle ke gollera ke birandini wa. A ɲimme la samine. Idan Alla hinnen xore ɲen de. Amma hadamaren me, kebe toxo ŋa ni hadamaren me. Kotan be hadamaren me ŋa na tu nan tanta ma inte ŋidi. An ga daronden kita duno su maxa ma kama. Seren ga ra tu nan tanta ma ini diya. Hadamaren me kebe ga take baka manindi. A ga ra tu kota su nan ta an jikken daga Alla kamma. An jikken ni ke a di. Duna su ga ndarno ma kama. Seren ni jikken lo Alla di de. Alla na sikiti seren ferenŋa. Duna do laxara su. Hoho gallinŋa nda ŋa kinna Alla da ke ko arjanna lemmu ɲa dangani. Sere be gana konan dangani. Taxan bugere ŋa se ko ŋani kebe a na ke ɲa nda xan dangi me. Ho gallinŋa nda ŋa ɲananda. Diga linŋe ɲani tonŋu heti. Alla ti لهم, awa arjanna dunkon dangana arjanna noxondi, mana, awa Allan kannano ku dangane arjanna noxondi, mana للمتقين. Awa Allan kannano ku da arjanna noxondi, ما hohon da minne ya, يشاءون, i ga ken xanna, عند ربهم, i kamanne, من أصناف اللذات, gelli daxamun nonun cu su ka humantenŋa, والمشتهيات, a do xanu honun nonun cu su ka humantenŋa. ذلك, Alla ti ken be hakene kenŋa, جزاء المحسنين, ken ni hisiriɲaŋanon tugade ɲeyi, i kamanne arjanna. Idan an ga munda ho gallinŋa nda an na kita ɲa hisiriɲaŋanan an ga kita. Xa kitte minna arjanna gelli duna hede. An ken na wullu han jalli kota bane, Alla ti hisiriɲaŋano ho gallinŋe de, a kinni ke xa ma ho kita. Dulle ŋa n kalli ma giran nan golli, keni arjannan xibare ɲeyi. Duna din pi heti ke. An ga ta gono maxa i ga ra wurun jalle ɲata, tonge ɲani do Alla naxa sase ɲani kita fo kani i ganden kiniya. An ga na bate ɲa, bate ke tugade nta kinnaŋa duna di. Sahe, baten tugade o na ke munduno arjanna, Alla na arjanna kinoyi. Amma honu gana toxo taxuna, hay ke Qur'anan xarne wa kunni wa kundo ka zano kunta ke ɲana. Hoy maxa honti ke maxa kenu sere ke. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ti hisir ɲaŋanun tugare ɲa da, kan pisir ɲaŋano. Hisiri, ku benu ga da hisiri ɲaŋa ɲa Alla bacen di, ga da hisiri ɲaŋa ɲa katta Alla komon xaxa ya. On daga. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. ليكفر الله, ku do i hisiri ɲaŋe ke lagarun na ɲa Alla na burun xandi. Lamu ke be hakana ke lamul aqiba. Sahih, i hisiri ɲaŋe ke lagarun na ɲa Alla na burun xande ɲa, an ga na ti liyukaffira, ku do Alla na burun xande, an ga na kempe ke bane, an da ɲa lam ta'lili ɲa. Yere ga ho sante ŋa lamul aqiba. Liyukaffira Allahu, i hisiri ɲaŋe ke lagarun na ɲa Alla na burun xande, anhum, baki maxa, aswa alladhi, hompo burburi burenŋa, amilu, i ga da ken golle. Wa yajziyahum, Alla ni i tuga, ajrahum, i barajunŋa, bi ahsani alladhi, ti hompo siri siri sirenŋa, kanu, i ga ɲi duna di, ya'maluna, i ga ɲi ken gollini. Idan i hisiri ɲaŋe ke lagaru ɲaana kannan xaxayi, ho burburi bure be, hompo bure be i ga da golli duna di, Alla na ken burun xa baki maxa, a ni tuga ti hompo siri siri sirenŋa, i ga ɲi ken gollini duna di. Idan yere Alla ma tangana i siri ɲaŋa ɲa, i wa miliyari ɲa kinnanŋa. A ma tangana i siri ɲaŋa ɲa, a ɲa ɲaana deben dan key. Hi an ga na hisiri ɲaŋa ɲa, a lagaru ɲaana ku ay hinu hilli. An xa ga hisire su ɲaana ku hilla munda di, ken ga an duronŋa baka di. Alla nin junubunun burun xa, a nin tuga ti ngolli surun xa xay. An pisiri ɲaŋe ku a ɲa, an xa ga na ɲa to tana duna giranŋa. An ga na ɲa ti duna na ku a balawun dan kita, an ga na ɲa ti hube tana xa xa an duron buga di. Ku hilla munda an pisiri ɲaŋen cusu di. Sere buga seda o, sere ma buga seda, i da kono, i ma kono, an ken na ku a munda di. Sahe, idan kebe hakene key, mufassiruna ɲugon daga ti aswa ke, a do bi ahsani ke, ta manan ni kannan xaxay, asu wal hasan, mana ho bure, a do ho sire. O na ti indakum qusur, de hontaxu ŋa xa kun maxa. Alla ti aswa, hompo buri buri bure, ahsan, hompo siri siri, an ken ti ay ti ho sire a do ho bure. Yani na Qur'ana tafsiru ha ga ti ki hube yani keya. A fasar kannan xaxay hompo buri bure, a tafsir kannan xaxay hompo siri siri sire. Ke an tafsir sahanten ŋa maxa. Sahe, Alla ga na ho buri buri bure, a ga na ken burun xa, hube ga ho buri bure ŋure ranŋa, ken ɲa do burun xanden nan pawlanta. A ga nan tuga ti ho siri siri siren xaxaya, idan kebe ga ni ho sirenŋa, ken xaxa do tuganden nan pawlanta. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه ومن يضلل الله فما له من هاد. أليس الله، yala Alla ma ɲa, بكاف، ti wasandana ya, عبده، i komen ŋa, jabun ni kannan xaxa i bala. Namu, tongoni Alla ni wasandane. Awa an ga danga, أليس في جهنم مثوى للكافرين. Idan haqiqa Alla ni wasandane ti komen ŋa. Kebe hakene keya, ari qira ɲugano ken ti, أليس الله بكاف عباده، na ɲa jamon ŋa. Amma qira be ho kuma ga ken na ɲa mufrad عبده, i komen ŋa. Yere kan komeni ke. Mufassiruna ɲugono daga i ti ke ni fare ɲa yi sallallahu alaihi wasallam. O na ti غير صحيح. Ho sahante heti. Ke ni loge ɲa kome su warno yere. Kome su ga ɲa kome sire ɲa yi, Alla ni ken kome wasandana yi. Alla ti, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Yemme be ga na tuge Alla kamma, Alla ni ken ŋa sanga. Alla ti xadi, فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Idan sere su an ga ɲa komo sire ɲa Alla dangani, Alla nan ken ŋa sandana ɲa yi, xonnu ŋa hera bure be ɲaana tanga, i ga dabaru bure be ɲaana tanga, Alla wa ŋa sana ken cusu ko humanten ŋa. Amma kome ranta du tangana de, kebe go maxa garambinne, an du yanqi ani di, an du sangallo a de, mana na korte ɲaana an du yanqi ke. Ken nan kisini mani? Kan nan du yanqi a mene. Ken xa ga maga hina, gelli suxuba hana ŋa ŋa lado timu ndo hoynu, gumbu ndo hoynu, ta du yanqini. Nda ho ŋari, ɲimme ya ga ɲanda ŋari de, kambaro sare ɲana maxa suxuba ŋa. Mala ante tunnan babu. Kambaro sare ni ho sira, ken goto ma danga Bulughul Marami ndi wa. Nta danga ndi ke kambaro sare lingan danga nde, a ti ke modi ɲanda kini ya, tan naxate kambaro sare yani. Tannaxate kamuru sade a ti a bo. Nti kixani mani kamuru sade nambe. A ti suxuba su indi raxen do siti bane i na ken pitta. Illa karanga ga di i na bane xaw ti ni raxen do sita i na hitta. A ti sere bure ke lantaxa ho haɲaniya. Et puis i raxen xa yanqina nduguta. I raxen ke ɲanqiya. Soro ɲi laxe yaxo i garanti ke su ya. Laxen taxi ragana, yaxen taxi ragana kundu do kundu. Nti ha ti a bo, nti kambaro sade ken xa ille soron tangana. Kubi an ken da kambo a ma katina du tanga. Ha? Kella nan ken tangana kambo. An ɲi mere hube kambuna kara, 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 kara. A ma katina du tanga, kella wan ken tangana. Har solli kante ke xa seren tangana. Idan, sere rante sere tangana, tanga don gilli minne Allah. Ken ɲa na Allah ga ti farenda, "Wallahu ya'simuka minan nas." Allah wan tangana gelli soronga. A ma tanna kundu do kundu a ɲa. Idan an ga sababunun dabari, sababun ni kannan xaxay. An ga dingira bure ya, an na gardien wara laxenga. Walla honne ga maxa soro ɲaxenga ŋa, an ga kasira di garde wara laxenga. Kuni sababunu ɲe. Maka hay kuma harami. Walla ken ga Allah ken coxo kuma harami ku di xawaranu. Amma kita an nan daga tuge baxanu do bataran pino a kamma tuku ɲanan tangana xa funga maxa. Yala Allah ma ɲa bi kafin wasa, ti wasandane abidahu i komenga. Naam, Allah ni wasandane i komen da kan kome, kome benda tuge Allah kamma gara to atu i nanti kamma ɲani. Wa yukhawwifunaka, i wa an ken kanundini Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, soxe nta ke de ken Muhammadu ay. Amma ku be ga na tu ho hana ken Muhammadu, manna ga ma te, "Alaysa Allahu bikafika?" Manna ga ma ken ko. An ɲi kan ko an ti kan maxa, "Alaysa Allahu bikafika?" Yala Allah tan ke ŋa sandana wa. Nxa ti bikafin abdahu, loge ɲani ken ŋa. Idan sasa wa yukhawifunaka ken fare ɲani. Fare wa an ken kanundini billadina ti yemmu ŋa min dunihi, yemmu ku benu ga ni Allah tana ŋa. I wa an kanundini ti ku ŋa. Wa man yudlilillah, sado ga kiɲe ken ŋa, i wa an kanundini ti yemmu ŋa, yemmu ku benu ga Allah uredu ŋa, mana ku benu ga ni Allah tana ŋa. Yere mufassiruna nun pankanti kan nan xaxayi, i ti ke be ga ni hilla kapano ŋa, ɲi faren kanundina nanti mununu ŋa ɲana kundi, wa ɲana kundi, wa ɲana kundu. Idan Allah ti faren na ŋa ni wa an kanundini ti yemmu ŋa, ku benu ga Allah uredu ŋa, mana ku benu ga ni Allah tana ŋa. Walakin o ga na hay ken bane, munu bane heti. Sasa hari ku benu go ku maxa, yali intan kanundini, an ga na ke ɲa woli ŋa ke ɲana ŋa. An ga na hokana dangana wa mukuna toxo ma kara no ŋa. Ma ke sere ŋa ma kingi ta muku ma yere. Ha, kuna honko ma yere ta ma kingi. Ta ke muku walla ma Gambia. Ta wa muku. Sangana ho ka halle ta na mukuwa. Maxa hokona halle da ga gar ho ka halle da muguwa. Kitan ku soron dangi ku ya kita. Ku kanundi maxa. Walla ken ŋa an ga ɲi nu hado hankama bure a na domi, a na ti tangana n cinxe ŋara, walla an ga na sunna ndabari, wa daga na konan dangani. Allah ti wa yukhawifunaka, i wa an ken kanundini, billadina ti yemmu ŋa min dunihi, ku benu ga ni Allah tana ŋa. Walakin yala an ken nan xawa nan kaniya wa. Abadan, an ken ta xawa nan kaniya. Sahih. Wa man yudlilillah, yemme be Allah ga na sankindi, fama lahu, a ma ɲa ken yemme dangan min had, gelli kandandanay. Ya Rabbi, arno kanda. Wa man yahdillah, yemme be Allah ga na kanda, fama lahu, a ma ɲa kaman dangani, min mudil, gelli sankundanay. Sere su Allah ga dan kanda sankundanan ta kaman kaxaya. Alaysa Allah, yala Allah ma ɲa wa, bi azizin, yala Allah ma ɲa ti xelebundana ya, zintiqam, Allah ke be ga ni binbaken dunken ŋa, mana tambutugayen dunken ŋa. Idan aziz ni kannan kaxa xelebunde, izatul qahar, izatul qadar, izatul imtina dagana. Idan aziz ni xelebunde, zintiqam, intiqam ni kannan kaxa tambutugay. Na binbaganden ɲa. Xa Allah xallen ni kannan kaxa na ɲangan kata. Sahih. Warna Allah tambutugen ni kannan kaxa, a na ɲangan kata, gelli yangan kata, ando hube gan kawa. Amma al muntaqim, an ga ŋalli gonu ŋa har sun kaso nahilan noxondi. Ya muntaqim, ya Allah, muntaqim ta Allah toxoya. An da irni nuqusu muqayyada, ke maxan kuto gana irna Allah xibaren da arniya, بالتقييد، a suitinte ɲallini. Xo a ga ti, إنا من المجرمين منتقمون. A do yerenu dimeno, أليس الله بعزيز ذي انتقام. Idan muntaqim an ta gella Allah toxonu ŋa, maxa ti ya muntaqim. On daga. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. ولئن سألتهم، Muhammadu alayhi salatu wassalam, gellan ke ŋa na ku hilla kapano an ga ni tirindi, nanti من خلق السماوات, kan ɲemme ga ganda kanpato ɲeri taga, والأرض, a do ŋuɲen ŋa, ليقولن, i kun ŋa i wa tini, الله, Alla nda kanpato ɲeri taga, a do ŋuɲan pato ɲeri. Idan tawhidu rububiyya ɲa ni ke. Duna kafir xote an ga na daga nanti konda kanmun do ŋuɲen taga, a tini Alla ndi taga. Ma ke a hiti. Amma donc n ga do kebe batte tawhidu rububiyya n xa ni dalili a ga n ke ɲa ke ŋa. Ke ŋa ni tawhidu uluhiyya. Ma ke a he. An ga tu honu ga na sene tawhidu rububiyya ke, sene ke ɲa kamma xo sere a ga da na kari. Itun kamanni Alla, jinun kamanni Alla, Alla nda kanmun taga, a ya nda ŋuɲen taga, a ya ndi n ke da n ke n cu taga. Naam, ken tawhidu rububiyya. Kaman gan ka xon tawhidi don xon ta do key. Abu Jahali ma ke na kari. Amma tawhidul uluhiyya, o na Alla baane ya batu. O na xeeri mundu Alla baane ya yi. O na toora ɲonto baka, toora ɲonte ŋa o na murunu Alla baane ya don xon na yere ya. Idan tawhidu rububiyya, ken ni dalila a ga ken seren kiɲa tawhidul uluhiyya ŋa. قل, an ken nanti, أفرأيتم, yala xa nti n xibarini wa, ما, ho ŋa ho kebe, تدعون, a kun ga kun xilli, من دون الله, gelli Alla uredun ŋa. إن أرادني الله, gelli Alla ga ni n ke ra muru, بضر, ti toora ya, هل هن, yala a ga da n kun xiri honu, mana batu honu ku, an da ti xiri honu. Yala a ga da n kun batu honu, كاشفات ضره, i kun ni Alla toora ke girindana i bakin ke kamma wa? Ŋa ga tirindi. A kun ga i na ku benu batu. Gelli Alla ga ni n ke ra muru nanti wa toora kiɲi ŋa, yala a ga da n kun batu kamanu yo. I ra wa Alla da n ken toora girindini bakin kamma wa? أو أرادني برحمة, walla ken ŋa he Alla ga ni n ke ra muru ti hinne ya. هل هن ممسكات رحمته, yala a ga da n kun batu honu. Kun ŋa gelli tigitindano ya Alla neema ke da ŋa na maxa kiɲi ŋa ba? Jabun ni kan nan xa ga hillo ke su di. La, Alla ga na xa n toora be nan kita, wallahi, ho hon tana ra ga ken ɲo n girindini baka ɲimmen di. Tangana ke sitan kitten ŋa ti doromen talla gana. An ga tu i na kundu ɲe, doromen ŋa na n joŋa i na daga honun cite ta, an ta daga na kane. Maxa sa harere. An ga na ta xuti ken tappe an kitten ŋa motini. Idan, Alla ga da toora be ra mundu tanga. An ɲimme ga na ɲa munu ŋa, an ta kisina, diga mari tandi batu bane. An ɲimme ɲa munu siginte ŋa, an ta kisina. Ho horanta girindini baka ɲimmen di. Alla like, ho horanta girindini baka ɲimmen di, Alla ga he. Sahe. Amma haxatuni haqire ŋa na lampu hadamaren men ta ho ŋalli. N ke ga na ho wara n ke ɲimmen di, ko la na ken girindini baka ɲimmen di. Sere be ga n ken bentin ke ga, i ken ɲa la na girindini baka ɲimmen di. Ma ke a he. Lemine, ولله المثل الأعلى. Lemine n pama wa ke kinne ke dabari, habe ŋar na tana taxundi. Warni haben xa n ken benta man xa ga ya. Idan Alla da like ŋara ke men di, a da toora ŋara i men di. An ga ndi ti sere tana gujaxa sen kamma donu ŋa tara wa girindini baka i men di. Donc ken ɲa n ken benta Alla, wal iyadhu billah. Alla ga na toora be ra, toora la muru tinke ya. Yala a ga da n kun batu kamanu kulla toora ke girindini baka ɲimmen di wa? Jabun ni kan nan xa ga la, alfu la, ujine la, i ra nta yi. أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته. Walla Alla ga ni n ke ra muru ti hinne, yala i kulla wa neema ke tigitina maxa kiɲi ŋa wa? Jabun ni kan nan xa ga la, alfu la, ujine la gadi, i ra nta yi. N xa manne ra Alla ga joŋe toora ŋa na lagari hinne ŋa. Na sabu ɲa, i kunda fare ɲina ta ga ma ke xirinde wara, i mununu ku wa watundini, i wa turundini, i wa ɲaana kundi, ken ɲa ni Alla ga joŋe ho hana ke, nanta Alla ga ni la muru ti toora ya. Hillandi a ti, إن أرادني الله, gelli Alla ga ni n ke ra muru, بضر, ti toora ya. Ma ke a he. Idan, i ra ti kan moxo, أو أرادني برحمة. Idan, to a ro ŋa tini mani xa ga ni tabiru nu ku hilli, ken farqu xa ga ni naxano ŋa, walakin haxati moxon da, o ga da kebe ko a wa sene. Xoy kun ga da baxa baxa ti toora ɲa yi, Alla jonŋe ke ŋa. A re hilla gadi. Baane wa di, na toora ngirinda ɲimmen di, a do na xeerin kina ŋa, kan nan cirenni. Ha? Na toora ngirinda ɲimmen di, a do na xeerin kina ŋa, kan nan ni ho hamminten ŋa. Ha? Wallahi, na toora ngirinda baka ɲimmen di ya. Ma ke a ye. Sere ti wa n kunnu sasa étage muma. Xeeri xoore ɲa hay de. I ga ho ŋa na sigan xoren di, sere be nda ti i na ke ɲa girindini xintan kunnu. An ɲa na ŋa étage n kinni, an ŋa ti na na kinan ŋa. Ma ke a ye. Ha? Abba Buti, Allahu yarhamuhu. A ti xa yi, a ti ho a na ɲi woso ɲigana, a ga woso ɲigana, leminen do jille, a ti tana jin xobo, gode a na, a ta ngiri baki mendi. Leminen ma ko a ga ra woso li xorendi biranbe, a ti leminen da ti kundu. Leminen ti karago, a ti kundu, a ti tammu. I daga i ma ga kiɲe 150, 30 gode, ken tu da ti kundu. Leminen ta na 30 gode li kitte, na da ra kitte, ndi gode ke jara ko bay 30 ya. Idan toora ngirinde, ken ɲa n pamminta dinanta, neman kiɲanden ŋa. Ma ke a yeti. Watten ŋa nan kita sasa, ŋa mobili ŋa gana, ŋa nka ŋa gana, ŋa hoho ga gana. An ga jarne moxon be. Idan toora ngirinde ɲa ni ho hamminten ŋa dinanta xeerin kiɲen ŋa. An ga na mugu an ga miri nanti xeerin nan kiɲe toora ngiri bakkanon ŋa. Xa ken ŋa an ta xeeri mundu, an na toora ke. An ga daga na watunten ŋa, a ti ni ke xoni sasa, i na Alla ɲa gana yonki sahabane. Na bure do ho ya xenta ken cuka humanten ŋa. Sahih. Kolan ken nanti hasbi Allahu, ken ŋa sanni Alla yi, alayhi, a ken ŋa Alla kamma, yatawakkalul mutawakkiluna, tuganon cu a tugena kamma. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم. قل، an ken nanti, يا قوم، yan coro, اعملوا، xa golli, على مكانتكم، a ga li halan kamma, a ga kille be a ga liŋa xa da. إني، n ke, عامل، n ke xa ni gollane, n ga li halan kamma, kille be ga liŋen xa da, ken ŋa ni tawhidin ŋa. Idan, على مكانتكم، an ta tini a ga dingiran kamma. A ni kan nan xa ga yere, mana a ga killen kamma, a da ga li halan kamma. Sahih. Ke xa be hakene kama nan pete nanti faren da dengendi hilla kapano ndangani na hilla kapenya. Keni tahdidi ɲi, mana kanunda do baga baga nde. Ko an ga tina lemmen dangani. A ɲa an ken na ɲata. An ken na ɲata. Mana a ɲa ŋa na giran xanne maxa an ta liŋono. Ke a hay kene. An ken nanti dangana xa golli على مكانتكم. A ga killen da ga li halan kamma, ke be ga liŋa ga yonkinun dangani. إني، n ke, عامل، n ke ni gollana yi, n killen di ŋa li halan kamma, ke be ga liŋi yonkinda ke ŋa ni tawhidin ŋa. فسوف، ucce halle, تعلمون، a ga kun ŋa tuyini, ke be ga ni tonŋun ŋa, ke be ga n xawa batini, a do ke be ga n ta xawa batini, uccinne a ga warni tuyi ke ŋa. Sahih? Ay gonun da ɲa kunna, ay gonun xa ga ti, فسوف، ucce halle, تعلمون، a ga wa tuyini, من يأتيه عذاب، yemme be yangan xate garni ke ŋa, يخزيه، yangan xate ke ga loxono, ya gunde ke manan ni ke ɲa. Yangan xate ke ga loxono duna di, ويحل عليه، a ga yanqana kamma, عذاب، yangan xate ya, مقيم، yangan xate ke be ga ni duma na ŋa laxara kota. Idan uccinna ga warna tu, duna di yangan xate garni sere be yangan xate ke ga loxono a ga warni kentu. Badri, balaw mi kita duna di xo Badri kota. Ni mankon kari ni su, ni sedu gumba xa sendi dorun ŋa. Idan mufassiruna num pankan daga, i ti yangan xate be ga ra ga di loxo ken ni Badri, a dinanta yangan xate nti. Idan i ti من يأتيه عذاب يخزيه, ken ni duna yangan xate ɲa. ويحل عليه عذاب مقيم, yangan xate ga yanqana kamma, yangan xate ke be ga ni duma na ŋa, i ti ken ni qiyaman kota xalle ɲa, warna ga na taxa ɲimmen da, an taxa gilli. Kahiri ɲimmen doxoni. On daga. إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. نعم. وما أنت عليهم بوكيل. إنا، o ku, أنزلنا، o yanqandi, عليك، an ken kamma, الكتاب، sayho ŋa, mana kitabe ŋa, ken ŋa ni Qur'ana ya. Linnasi, soron danŋa ni, bil haqq, ti tonŋun ŋa. Mana Qur'ana yanqa na giri Alla yi ti tonŋun ɲa, gare heta yanqayen ŋa. Walla ken ga bil haqq, Qur'ana yanqa ti tonŋun ɲa, xibarun di kitun xa ga da yanqa ti telenŋontaxun ɲa. Sahe, ku tafsir ni li sa gemme. Faman ihtada, yemme be ga na kande, fali nafsi, a kande i yimme a danŋa ni. Mana kande ke na hanŋa yimme a danŋa ni. Wa man dalla, yemme be ga na sanku xa ga, fa innama yadillu, annama a kaman ŋa sankini, alayha, yonki ke a kamma. Mana a kan, a sanke ke toran ŋa sagane ko kamma, a sagane yonki ke a kamma. Idan an ga na kande, an kanda ɲimme a danŋa ni. An ga na sanki, sanke ke xa toran na yonki ɲa kamma. Sahe, amma ŋari yo, kande mbaŋa ti fali nafsi, a ma ti fa ala nafsihi. Mana kande ke na hanna a ɲimme a danŋa ni. Amma sanke nuxu a ti alayha, sanke ke toran na kama ɲa kamma. Haqiqa ke ɲa moxo na. An ga yi gonu ŋalla hari ya ku, a ga na kanda kandi mera ga ma kanda ga yani, a suna ya kamma. An ga yaxaru ɲini kanda inta sallini, leŋunun pe. An ga na ti ko an yaxaru ku, mesuni me a da, inda kande kandi me a da, inda sanki sanki me a kamma. Kundu hede, Faren ɲa ti sallallahu alayhi wa sallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Axa su ni nagaana yi, axa su wa tirindini baka axa nagaani honun maxa. Idan arrajulu ra'in fi ahlihi. I gon xa ga ni nagaana yi, i koren noxon di. Man na ken nagaane timmandiya. Ke farun may kundu. Alla ti ke farun xibaren da ti Ismailu, wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. Idan Ismailu ɲi i koren ŋa ɲi ɲamarni ti Alla mbatten ŋa, xere xere salle a do jakka. Idan annabi ɲi muɲi kunda. Alla ti ke fare ɲimme dangana alayhi afdalu salatu wa taslim. A ti wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha. Idan ken palla ti la nas'aluka rizqa, nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa. Idan o ku ga hammini do kebe warjaxe maxa jonko kundu, Alla ti maxa hammi ti ken ŋa. Sahe, o nta n tirindini yi, o ku wa na warjaxande ɲaana. Amma kebe murinten ga maxa ken na ni ɲamar ti sallen ŋa. Alla da ke a muru faren maxa. Idan a xoy sasa o ku hakene moxon be o ku su hamminna kannan xa gadi maxa jonko. Ma ke a he, idan ayan ti wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha. Korgumu xa hammi kannan xa ga ye Alla mbati a ga korunna ken dabari. Kebe ga ni maxa jonkon xibaren ŋa, la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk. Xa ke manan bete nanti, a, Alla ti nta faren tin warjaxe, ke Alla na warjaxana. Sasan xa taxunu kompendi, yaxarun ŋa gondan me ɲaana nan campa manga bugu. Daga sababun dabari an nan tugi Alla kamma. Sahe. Wa ma anta, an ken fare Muhammad alayhi salatu wassalam, an ma ɲa alayhim, i kun kamma, bi wakil, ti korosin na, nan gi gollun korosini ni tugi gollun kamma. An ga yemmen karabana na wara batiyen kamma. Kebe gan kamma ken ni kiɲandinde ɲa. Iga bi wakil mana ti tugana, tugana ke mufassiruna num pankanna fasar kannan xaxayi korosin na na. Aya bana ke garon canke. الله يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها ويمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Idan ke aya hay gara kallun taxandi hillo ay. Wafatu kubra ado wafatu sughra. Kalli xoore ado kalli tugunne, hillo gani. Wafatu kubra ni kannan xaxay kalle kebe sagay ganta halle. Kebe gana ranga i ga ɲanqini nan kasankana ndaga mburu. I na ti ken na kalli xoore. Wafatu sughra ken ni xenqoɲe. Sahe, warni xenqon xa gani mani kalle ani. Fare ɲa alayhi salatu wassalam, ande xe xiratin bismika Allahumma amutu wa ahya. Nkama, ŋa kalla tan toxo ŋa, ŋa ŋalni tan toxo ŋa. Mana ŋa xenqene, kalle ke mana pay kene ke ay. Fare ɲi xa gadi sallallahu alayhi wasallam, anda giri baka xenqon ŋa. A wa tini, "Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur." Tige ŋa Alla dangana, Alla kebe ga do ŋalindi o kallen palle. A halle no kara ga do ŋalindi tige ŋa ke ŋa Alla dangana. Idan kebe ga ni xenqon ŋa, Xenqon xa ni mani ya, xenqon ŋa xilli nanti kallen ɲa, amma kalli tugunne ɲeni ken ŋa. Amma dinka ke an ga na daga, koxore ke an ga na daga ken da, an ta xa sagene. Amma xenqo ke xalle an cagene a ken di. Oke, aye. Xenqon xa ni nema xore ay. Xenqon ni nema xore, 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 xore ay. Idan, Allahu Alla, yatawaffa al-anfusa, Alla a yonkin ŋa, a wa ke lagana, hina mawtiha, a kallen paxatin ŋa. Yatawaffa mana yaqbid, tawaffa mana qabada, xo an ga tini, tawaffaytu haqqi mana qabadtu haqqi, n di n paqqen timmanten laga. Alla a wa yonkin ŋa, a wa ke lagana a kallen paxatin ŋa. Ken ni kan nan xa kalli xore. Yonki su ga da an kara haxatin ŋa na kiɲa, an ta dangini, Alla wa yonkin lagana ken paxatin ŋa. Ma ke a he. Nanti, aha, ke ke, a ɲi kundu, a ɲi kundu, a sere ho ma ka hanŋu ŋa abada. An ŋu ŋa ni kebe a ni ken ɲi, ho nta dangini ken di. Alla wa yonkin lagana a kallen paxatin ŋa. Amma n da hinna bono yogo ŋari, an ga tu ho ho wo ku karanu, Soninkara. A kaman toxo taxuna a ti, he, a di n kollan piri hiri, i ta dangani mani xa xa ni. A da modi dinka toxon ko i modinu ku. Ti ken palle ke wuce kunkun daga ti mani. A ti ti haban mano ŋa ra korte be bugiya. Ti modi nda korte ke a bugidi na ro itte ŋa, itte ŋa wa, itte ke yonkin ɲa hake ni ke di. Yala har lemine, ke arno har lemine xa haqirendi wa. Har lemine bicinne. Ha? O ku karanu ga he ken tarno sere yonki di. Ti modi nda korte laga na ro yitten di, itte ke yonkin ɲa hake ni ke di, i ke yonki koro yitten da kara. Donc, yonki ke na modi ke a kitten da, nuxu be nda liŋa da na ra di, nuxu be nda liŋa da na buga di. A, tonŋu, arno kanda. Sere ŋa ma kanda nta hitu. Hilla kappano ŋa digamu yugo konni haxatuni, an ke ɲimme tina, yala hari mere munu ko a sakka ku digamu yi wa. Nka yugo xoru ɲa hakene, kille hadonu, i tonŋondinte ŋa tay. Alla yonkin lagana a kara haxatin ŋa. Idan, sere ra nta ho kappanŋu ŋa, xo sere ra ga nta bakay moxon be. Ma ke a he. Hari wuri nda ŋari, mexellemme loxo gijime ɲa di, mexellemme ke ga ra gijime nda daga, magarni saxu sondomen kamma. Doxotor nun da yere a boxoti si sonŋa ni kitte la di na xolon xoti na mexellemme ke bugandi, na saxundi tabalin kamma na lihi nan duguta. Koy nga danga di kittun pilli wutu kundu. Idan mexellemme ɲa garo ma ga daga na sondomen ŋa. Laye fu ɲani ga da bugandi na boxo nan daga na bugandi. Na saxundi tabalin kamma. Seren xa hake na saqi kompen daga ille ŋa na karne a daga. Ma ke a he. Sere nta ho kappa sere wi, Alla nta ho bakka yi xa. An to a xunnan lo ken. Alla wa yonkin kalli hina mawtiha, a kallen paxatin ŋa. Sahih. Wallati lam tamut fi manamiha. Ke aya tafsirin ŋa, tafsir nu sikki a hatajini tarkiz ɲaɲa. Waw ke ken harfu atf, ken tuintenni. Allati ken na ɲa ma'tufan ŋa ala al anfus. Allati ken na ɲa ma'tufun ala al anfus. Wa yatawaffa allati, Alla wa yonkin xaxa, a wa ke lagana, yonki ke be lam tamut, ken ŋa ma kara, fi manamiha, a wa ragana i xenqondi, a ken yonki ragana xenqondi. Sahih, sasa waw ken atif, allati ma'tufa ala al anfus. Intaha? Walla ma waxotono? Idan hillandi, waw ke be hakene ke ya harfu atif. Allati ke be hakene ke, ken pay sifa ɲa yi. Sahih? Sasa a ɲaana kannan xaxa ya. Annati wal anfusa, yonkin ŋa, allati, yonki ke be, lam tamut, ken ŋa ma fati, fi manamiha, i xenqondi, Alla wa ken xaragana. Sasantir kan moxo, wal anfusa allati lam tamut fi manamiha. Walla ken ga he, annati allati lam tamut ma'tufa ala hina mawtiha. Wallati, yonki ke be, lam tamut, a ga ma xenqe, yatawaffaha, Alla wa ken xaxa fatindini, fi manamiha, xenqondi. Idan tafsir nu sikki na hugum bangen. Imma an na ti, ويتوفى التي لم تمت في منامها. Hillandi an na ti والأنفس التي لم تمت في منامها. Sikkandi an na ti والتي لم تمت يتوفاها في منامها. Ku tafsirinu sikki su a gammanda. I ga xoto nan dangani. والتي, Alla wa yonkin xa xaragana, لم تمت, yonki kebe ga ma kara, a ke lagana, في منامها, a xenqondi. Idan, ke ragandi hillandini kannan xa ga i na xenqendi. Ho hana keni kannan xa ga i na kari. الله يتوفى الأنفس حين موتها, Alla yonki lagana a kallen paxatinŋa, ken ni kallu xoore ke yi. والتي لم تمت, a wa yonkin xaragana, yonki kebe ga ma kara, في منامها, xenqondi, a na yonki ke raga kalli tugunnenŋa, yonki ke na xenqe. Idan ho hana ni kalli xoore, hillandi ni xenqonŋa. Ken palle, فيمسك التي, Alla wa yonki lagana, yonki kebe, قضى عليها الموت, kallenŋa a ga timme ken yonki kamma, walla an na ti, Alla ga kiiti ti kallenŋa ken yonki kamma. Idan xenqo ke noxondi, Alla ga ti sere be nta gilli xenqo be da baren kamma, na xusantaxa yonki laga, ken taxa gilli. ويرسل الأخرى, banenŋa a na ken ŋara, إلى أجل, katta sate ya, مسمى, kebe toxon kontenŋa ni, mana معين, kebe xerexerentenŋa ni. Bane ke, kebe kallenŋa marayi, a gira haxatinŋa na giri, Alla na a kiɲe, Alla na yonkin cagandi kaltayi, a na giri, ma a xa haxatinŋa kiɲe kota, ma ɲa kame sina ɲa hohoya, a kara haxatinŋa na kiɲe, hari a ga sigintan kalla, wa kalla kota ŋa nta dangine. Sahe, aya manan pay kene ke. Idan, kalli xoore Alla joŋe kenŋa, ken palle a ri kalli tugunnenŋa. Kenŋa ni xenqonŋa. Ken palle xenqon noxondi soron ni hillo ay. Fo a di a wa kalla xenqon noxondi, فيمسك التي قضى عليها الموت. Ho a di a nta kalla xenqon noxondi, a wa gilli, ويرسل الأخرى. Nda ho ŋara ti tike haya ɲaxaminten ni. Nke ma ɲaxambe ŋara di, ɲaxambe na minna. A ha tadin tarkiz mbane. Ho ha ŋana dinŋa honne honne ŋa hame kittadi. Maka he, nxa ŋana tanna buda daga nanta hame kittadi. Ha? Idan, sasa on daga honne honne. Ko sasa naxato. Maka he, hinu naxata ho maxa. الله يتوفى الأنفس, Alla wa yonki lagana, حين موتها, kallen paxatinŋa. Alla ti sere be kara haxatinŋa na kiɲe, i wa yonki lagana, i wa n kalli. Ken ho hana ŋa ke ɲeme. An kara haxati ken ta danginanŋa. Hillandi, والتي, Alla wa yonki lagana, yonki kebe, لم تمت, kenŋa ma kara, mana a kara haxatinŋa ma kiɲe, Alla wa ke lagana, في منامها, a xenqondi, mana sere be kara haxatinŋa ma kiɲe, a kama ŋa na lahi xenqene haxatin be, Alla wa ken kaman xenqendini, a ga n xawana haqqe be xenqe. Idan janka sere ra nta sere xenqendini, xenqon gilli Alla. Xenqo itte du demandi fani. Xenqo itte ke go hadis, haxatina ŋa na xato wuttu a nta xenqene. Haxatina kette, a, delew. Xaxatin naxato an ŋi tiginan kumendi xenqon tano ŋa, ma docteur nu ŋa kana ŋure. Idan hillandin ni kannan xaxayi, sere be kara haxatinŋa ma kiɲe, a kama ŋa na xenqene haxatin be, Allah subhanahu wa ta'ala ken kaman xenqendini. Ke yani hillandinŋa. An ga nta du kalli moxon be, an kara haxatinŋa na kiɲe, Alla wa n kalla. Idan, xenqenden xa, Alla nta du xenqendini, an xenqo haxatinŋa na kiɲe, Alla wa n xenqendini. Hillandin ni ke, ɲaxamben ta di. Sikkandin ni kannan xaxayi. فيمسك التي, Alla wa ragandini yonkinŋa, yonki kebe, قضى عليها الموت. Alla ga kiiti ken yonki kamma ti kallenŋa. Idan, Alla ga ti yonki be, Alla ga ta wa kalla xenqon noxondi, sikkandin pay kene ke ay, Alla wa ken yonki lagana. I da koni ndangani koy ko noxondi nanti ho a fati, a do hube ga saxame kamma, kama ma buga seta. Nta tu nanta fati. Daga do xenqonŋa. Idan, xenqon xa noxondi, Alla ga ti sere be a kalla xenqon noxondi, ken xa a wa ken yonkin tigitini, ken taxa sagene, ken ŋa toxo xenqon noxondi. Sahih. Naxatandi kita, ويرسل الأخرى, Alla wa bane ŋa wa ken ŋalla, إلى أجل, katta sate مسمى, kebe xerexerente ŋa ni, toxon konne ke ni kenye. Idan sere be kara haxatinŋa ma kiɲe, an ga na xenqa, an giri haxatinŋa na kiɲe, Alla wa n girindini, an ga birene, a ga ɲa sina haqqe su, i ma n kara haxatinŋa na kiɲe, an ta dangina an ga kalla. Idan, Ŋa jiki ɲaxambe ho hanta aya ke da, aya mangante ɲeni. Ma ke a he, hinu naxati yani. An ga ra hati ŋa na kiɲa Alla wa an xenxene. Alla ga na la han xenxendini haxatin be a wa an xenxendini. Alla ga na la sere be kalli xenxen noxondi, a wa ɲonki la ga na xenxon noxondi. Alla ga ma kiti nan ta ŋa kalla xenxo be da, a wa an girindini baka ken da, ɲonki ŋa la ŋa gilli. Mani ɲaxambe tana na ken. Ɲaxambe su nta aya ke noxondi. إن في ذلك, haqiqa wa ken koni hodi, لآيات, kayfinu ya, لقوم, soro dangani, يتفكرون, soro ku benu ga simmene nan taxasi. Haqiqa an ga na ku naxati hay, an karaxati ŋa na kiɲa Alla wa an kalli. Xenxo xa, Alla ga da xa nan nan xenxo haxati be xa, an ga xenxene ken xa xa, ko kalle ke ga nta n cogodi moxon be. Kame kurazi ga na ŋa, an ŋa ri ni xa da telle xa da kere yi ke ke o masala na kundu. An ga na bako se da an xirindi. Ma ke a he. Kalle ke ga nta n kitten moxon be xenxo ke xa nta, parce que a su sahante ɲani. An ŋun noxondi ke haqqe nda kiɲa an na ke xenxene, a su sahante ɲani nan duguta. Idan, xenxon paxati ŋa na kiɲa, a wa an xenxendini. Sere be ga n xawa kalla xenxon noxondi, a wa ken kalli. Ke be ga nta xawa kalla xenxon noxondi, a wa ken girindini. Idan, kayfi xoore hakkene ke di, hakkile nda sere be a ga taxasi noxoni. وصلى الله تعالى وسلم. Idan, ɲaxambi ko konta ke diya.